Shalom hubanta ganupan. Selamat hari Minggu, pakon selamat Paskah ma hubanta haganupan. Tema GKPS tahun 2023, hasadaon pakon panginangion na marbuah. Subtema, marmalas ni uhur ma hita pataridahkon buah ni haluaonta anjaha gabe pasu-pasu i tonga-tonga ni gareja, masyarakat ampa negara, tanda ni na dob na matoras haporsayaonta. Patut ma hita marmegah-megah, halani domma puho Jesus in, manaluhon hamatean pakon mambere haluahon hubanta jolma. Sadari on, imasuki hita ma Paskah parlobei, pardingatan parpuho ni Tuhan Jesus. Ibagas topik, ipapuho rapkon Kristus. Buka hita ma kebaktianta, ibere panorang saat teduh. Amen. Riap ma hita jongjong. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 73, bait 1, 2, 3 pakon 4. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Anak ni Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Tapi domma puho Kristus humbani na matei, Ia do parlobei ni sagala na dob modom in. Ai songon marhitei sada jolma roh hamateian, ai songon ibagas si Adam haganup matei, tapi ibagas Kristus haganup do ipagoluh. Martonggo ma hita. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham Tuhan, halani domma italuhon Ham sibolis, dosa pakon hamateian, marhitei parpuhoonMu humbani na matei. Seng be mabiar hanami bani goluh on, halani munsuh sibanggalan domma italuhon Ham, ai ma hamateian in. Domma ipaluah Ham hanami humbani hagolapan, anjaha masuk ma hanami bani haliharon, humbani hamateian hubani hagoluhan. Hagoluhan na sadokah ni dokahni domma sirsir ibahen Ham marhitei parpuhoon ni Tuhan Jesus, anjaha ibahen Ham do hanami gabe panean bani hagoluhan na manongtong in. Sai pargogohi Ham ma hanami marhitei TonduyMu, ase ibagas haporsayaon na manggoluh ampa pambalosion na sintong hanami mamuji ampa pasangapkon Ham. Amen. Hatuaon do, hamegahon do parpuho ni Tuhanta in. Mandoding hita humbani Haleluya. Tangar hita ma hata ni Naibata, barita pasal malas ni uhur, halani domma puho Tuhan Jesus humbani na matei, na tarsurat bani Psalmen 118 ayat 1, 2. Gogohku pakon dodingku, ai ma Jahowa, Ia do na paluahkon ahu. Siamun ni Jahowa do na timbul, siamun ni Jahowa do sibahen hamonangan. Iajar Jahowa do ahu tongon, tapi seng iondoskon bani hamateian. On do horbangan marayak Jahowa, halak parpintor do na masuk hujai. Batu na niambukkon ni tuhang, ai do gabe palas parsuhi. Ari on do na jinadihon ni Jahowa, marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma hita halani ai. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Antong, o Tonduyhu, bai Jesus Ho roh. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 235, bait 1 pakon 3, bani bait patoluhon, jongjong ma kuria. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Tuhan Jesus siparmahan ganup biri-biri do. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 118, bait 1 pakon 2. Sonari das ma hita bani acara khusus. Tonah pimpinan Sinode GKPS. Horas. Idop ni uhur ma bani nasiam ampa damei na humbani Naibata Bapanta in. Tarpuji ma Tuhanta na mambere panorang banta marhasadaon i kuria on, ibagas na mamestahon parpuhoon ni Tuhan Jesus Kristus. Parpuhoon ni Jesus ai ma barita hamonangan na luar biasa banta, halani domma talu hamatean pakon dosa ibaenni. Domu hujai, sihol padason nami tonah parmahanion hubani nasiam bani pesta Paskah sadari on. Paskah santorap on ai ma na parlobei dobkonsi salosei pandemi global i dunia on, tarmasuk i negaranta Indonesia. Talup do hita marmalas ni uhur irik mamuji goran ni Tuhanta, na dob mangurupi hita manlopusi situasi ai. Iapresiasi hita do pamarentah, petugas medis, organisasi, relawan, masyarakat ampa gereja na dob bekerja keras pasalpuhon pandemi ai. Tapi age pe pandemi global ai domma salpu, idompakkon hita dope piga-piga situasi na sulit i dunia on age i negaranta, songon porang Rusia Ukraina na mangkorhon inflasi pakon krisis ekonomi bani piga-piga negara. Lalo bolon i Turki pakon Suriah na mamakan korban jiwa lobih humbani 50.000 halak. Peningkatan suhu politik menjelang pilpres pakon pilkada serentak tahun 2024, ampa na tarbaru ai ma penyegelan ianan ibadah ni GKPS Purwakarta. Age pe sonai borat ni sidompakkononta, porsaya do hita, paboa iasomani Jesus Kristus na dob puho in do kuriaNi mandompakkon masa-masa sulit on. Marhitei Paskah gabe ipapuho ma hita rapkon Kristus. Bani Kolose 3 ayat 1 das hubani ayat 4, ihatahon do, anggo dom anjaha paruhurhon hita ma na i babou in, ai ma harosuh ni Naibata. Lang tarbahen lang, holong ampa damei ai do na iharosuhkon Naibata hubanta. Halani ai pesta Paskah sadari on, bani Matius 28 ayat 7 pakon ayat 10, halani ai ulang nasiam mabiar. Marhitei parpuhoon ni Kristus, gabe i lobeita do Ia pasirsirhon dalan banta manjumpahkonsi, ase lang be mabiar hita. On ma hatotapan bani goluhta, na mambahen hita totap marpangarapan ibagas na manoruskon pardalanan ni goluhta. Irik tongtong marsihaholongan ampa mamboan damei, sonai homa pataridahkon buah ni haluahonta, tanda ni na dob matoras haporsayaonta, marhitei 120 tahun ma Ambilan Na Madear in das hu tanoh Simalungun banta bani tahun on. Selamat Paskah ma hubani nasiam kuria na hinaholongan. Horas. Sonari masuk ma hita tu koor Inang Naomi. Tangar hita use persembahan pujian dari seksi na maposo. Segala yang telah terjadi, pernah sendiri jalani hidup ini, selalu betapa ku menyadari di dalam hidupku ini, Kau selalu memberi rancangan terbaik oleh karena kasih. Bapa, sentuh hatiku, ubah hidupku menjadi yang baru, bagai emas yang murni. Kau membentuk bejana, ku mengerti sebuah kasih yang selalu memberi bagai air mengalir yang ubah hidupku menjadi yang baru, bagai bejana hati yang selalu memberi bagai air mengalir yang tiada pernah berhenti, ya Tuhan. Oh, tak pernah berhenti. Tuntunan on. Ai ma inang simatua ni Bapa Binsar Manalu, inang boru Simarmata, bani ari Jumat 7 April 2023 i Rumah Sakit Annesa Tangerang, tutup usia 65 tahun, ase tonggohon hita haganup keluarga tinading ni inang on, boi tarapoh. Na paduahon anggota baru, sadari on etongon ma jadi anggota baru i kuria on, ai ma inang Sintua Emeritus Lestima boru Saragih, alamatni Jalan Haji Mahmud nomor 39, RT 10, RW 7, Kalibata, Jakarta Selatan. Asal gereja GKPS Bangko, Resort Muara Bungo, Jambi, masuk pelayanan sektor 5. Jadi age pe namin secara panandaion lang orang baru inang on, tapi mungkin adong ope hita na lang mananda, Jadi hubani inang sintua Lestimon, lang pala mahuara, jongjong ianan, ase itanda na lape manandai. Ya, malas uhur. Na berikut ni jemaat na pindah, mulai sadari on lang terdaftar be i jemaatta on, i GKPS Cililitan on, ai ma keluarga Bapa Jasiman Saragih, Inang Belseria boru Purba, sidea pindah hu GKPS Marubun Betania, Pematang Raya, Distrik 2. Na berikut ni ai ma partonggoan pangapohon kuria. Sadari on iadongkon do partonggoan pangapohon kuria hubani keluarga Bapa Parisman Turnip, inang boru Manurung, panorang dob selesai kebaktian, iadongkon i lantai 1 ruang sikolah minggu, ase roh be ma hita haganup bani acara pangapohon on. Na berikut ni ai ma pesta olop-olop kuria, songon na domma itingtingkon homa piga-piga na minggu na lewat, domma tarpilih panitia pesta olop-olop kuria GKPS Cililitan, ai ma ketua Bapa Erwan Purba, sekretaris Sintua Dekris Purba, bendahara Bapa Damayanto Purba. Anggo susunan lengkap kepanitiaan ilengkapi pe holi marhitei panitia inti on. Jadi tonggohon hita marhorja panitia on ibagas na torsa, ase tongtong hita tarpasu-pasu marhitei pesta olop-olop kuriata. Berikut ni tegaskon hanami use mengenai diakonia sosial, ase ibotoh hita be aha do kewajibanta sebagai anggota diakonia sosial. Ai ma na parlobei, ganup anggota jemaat GKPS Cililitan wajib mendaftar menjadi anggota diakonia sosial. Pendaftaran 200.000 per keluarga, janah 100.000 bani pemuda non KK. Iuran 200.000 per KK atap pe 100.000 per pemuda non KK per tahun, janah wajib membayar iuran. Anggo masalah hak, domma adong tartulis bani wartanta, na perlu itegaskon hanami, ase boi mardalan haganup hak dan kewajiban on, adong poin opat na perlu ipertegas hanami, ase ulang lupa hita membayar iuranta, halani anggo dong anggota na lang membayar iuran 2 tahun berturut-turut, mago do hak keanggotaanni. Jadi ase ulang terjadi hal songon ai, ase tetap hita disiplin membayar iuranta. Na berikutnya anggo kategorial, dakdanakta nuan sikolah minggu, sadia marpesta Paskah do sonari, mulai nasogot jam 6 pagi i aula Fakultas Sastra UKI. Jadi tonggohon hita homa acara ni sikolah mingguta i, ase boi mardalan ibagas na dear. Seksi Bapa, iadongkon do PA Seksi Bapa bani ari Kamis 13 April 2023 tatap muka i ruang sikolah minggu GKPS Cililitan, ipungkah pukul 19.00 WIB. Na mamboan PA Pendeta Juniaman Tawar Saragi, janah doding ibobanhon Bapa Parsektor 4. Ase haganup hita seksi Bapa, ase roh ma hita bani PA on. Seksi Inang, PA Seksi Inang, Rabu 12 April 2023, ai ma lewat Zoom meeting. Mulai pukul 17.00 WIB sampai dengan selesai. Ambilan atap pe na mambobahon PA ai ma Pendeta Juniaman Tawar Saragi, na martugas Inang Sektor 3. Hambani seksi na maposo itekankon do homa ase hubani nasiam niombah nami pemuda-pemudi na lape mandaftarhon diri sebagai jemaat GKPS Cililitan, ase boi ma mandaftarhon diri hubani wakil sekretaris na maposo, ai ma Hana boru Sinaga, janah kewajiban ni na maposo, ai ma iuran bulanan 10.000 per bulan, boi ibayarhon hubani bendahara na maposo, ai ma Vika boru Silitonga. Partonggoan, ipungkah ma use partonggoanta mulai ari Jumat on tanggal 14 April 2023, i sektor 1 na manjabui ai ma keluarga Bapa Holmes Saragih, iananni ibaen i lantai 1 GKPS Cililitan on. Sektor 2 i rumah ni keluarga Roy Simarmata, Inang Purba, iadongkon i gereja on i lantai 3. Sektor 3 i rumah ni keluarga Lihardo Purba, Inang boru Sinaga, iadongkon i Jalan Raya Jatiwaringin, nomor 1B, RT 8, RW 13, Cipinang Melayu, Kecamatan Makassar, Jakarta Timur. Sektor opat i rumah ni keluarga Parmansius Munte, i Green View Marapu 2, Jalan SMA 64, nomor 57, RT 01, RW 02, Cipayung, Jakarta Timur. Sektor lima i rumah ni keluarga Freddy Sinaga, iadongkon i lantai 2 GKPS Cililitan, janah sektor onom iadongkon i rumah ni Bapak keluarga Samas Sintua Wardinsen Saragih, Jalan Jaabah nomor 4, RT 10, RW 1, Kampung Tengah, Jakarta Timur. Ase hubanta haganup, sirsir ma hita mandihuti partonggoan on. Na parpudi ai ma hambani Inang Naomi, jadi do iadongkon kebaktian Padang Inang Naomi, na iadongkon i Megamendung Puncak, ai ma bani tanggal 15 sampai 16 April 2023, biaya pendaftaran 50.000. Ase hubani nasiam, Inang Naomi, sirsir ma nasiam laho mandihuti acara on. Na roh na maribadah bani Jumat Agung, dalahi 193 halak, naboru 263 halak, tumpu 456 halak. Jadi sonai ma tingting na masa pakon na sihol masa banta bani minggu on. Tarpuji ma Tuhan, ase pasada hita ma uhurta, martonggo hita. Ibagas gok malas ni uhur do hanami haganup halak na porsaya hu Bamu Tuhan bani sadari on i sab dunia on, halani mangahap do hanami, janah mardingat hanami parpuho ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami Tuhan, mambaen boi hanami mangahapkon banggal ni pasu-pasuMu, janah gok pengampunan hanami Tuhan ibagas pargoluhan nami. Sonai do homa hanami na adong i GKPS Cililitan on pe Tuhan, tongtong do hanami marmalas ni uhur. Ipuji ipasangap hanami do goranMu, marhitei doding nami, marhitei puji-pujian nami Tuhan. Halani ibotoh janah iahapkon hanami do banggal ni pasu-pasuMu in Tuhan, na domma das bani pargoluhan nami marsada-sada. Tuhan, ibagas malas ni uhur on, tongtong do hanami marondos hu Bamu Tuhan, ase Ham ma tongtong hadir ibagas haganup aha pe pargoluhan nami. Iondoskon hanami haganup pergumulan ni jemaatMu Tuhan, na adong i GKPS Cililitan on. Tarlobih ma i hubani orang tua nami na dob lansia, ibagas hatuaon ni sidea, sai Ham ma tongtong mangkasomani Tuhan, ase tongtong sidea margogoh ibagas mangkorjahon horja ni sidea siganup ari. Hubani orang tua nami Inang Naomi pe Tuhan, ibagas sipata halungunon ni uhur ni sidea, hadir ma tongtong Ham Tuhan mangkasomani, ase sidea pe tongtong lang hamagoan gogoh Tuhan, tapi adong do Ham ianan ni sidea mangadu-adu. Hubani niombah nami na tading maetek pe Tuhan, tongtong togu-togu Ham, ase boi sidea marbanggal, janah boi sidea Tuhan mangahapkon homa banggal ni pasu-pasuMu. Haganup perekonomian nami pe Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu, atap aha pe na masa nuan bani pargoluhan ni perekonomian nami, hadir Ham Tuhan, ase tongtong hanami mangahap, adong do Ham na mangkasomani hanami, janah aha pe na masa nuan bennami Tuhan, sai adong do hal na terindah na laho berehkononMu hu bennami. Hubani jemaat nami na ibagas malas ni uhur pe halani marulang tahun ibagas sadari on, tongtong ma bere Ham homa ganjang ni umur kesehatan Tuhan, ase ibagas malas ni uhur sidea boi tongtong sidea mangidah banggal ni pasu-pasuMu in. Tuhan, haganup program ni jemaat on Tuhan, iondoskon hanami hu Bamu, baik pe ai program jemaat, kategorial, atap aha pe Tuhan, ase haganup program ni jemaat on tongtong ma patumbuhkon haporsayaon nami hu Bamu Tuhan, ase in ma tongtong dalan nami marmalas ni uhur janah mamuji Ham. Sonai homa program ni resort pe Tuhan, tongtong iondoskon hanami hu Bamu, ase aha pe program na iadongkon resort, tongtong ma i homa Tuhan melayani Ham melalui pelayanan hubani jemaat nami Tuhan. Hubani niombah nami pe na nuan marsikolah Tuhan, mulai hambani TK, SD, SMP, SMA, sonai homa haganup pemuda-pemudi nami na tarlobih Tuhan, ibagas na sedang mencari jati diri, mencari pekerjaan, atap pe nuan sidea Tuhan sihol mencari pasangan hidup. Ham ma tongtong na bastu ibagas hauhuron ni sidea Tuhan. Hadir ma tongtong Tonduy Napansing ibagas uhur ni sidea marsada-sada, ase ibagas pergumulan ni sadia sebagai pemuda-pemudi Tuhan, tongtong sadia mangandalhon Ham, ase aha pe keputusan-keputusan na ibuat sadia Tuhan, tongtong ma keputusan in keputusan na humbamu. Hubani na lape dapot horja Tuhan, podas ma sadia dapot horja, na domma dapot horja pe, sai dapot ma pakorjaan na lebih dear Tuhan, janah na lape dapot jodoh pe, sai andohar ma ibagas panorang na donok Tuhan, boi sadia mandapot sininta ni uhur ni sadia marsada-sada. Sonai ho do ma haganup Tuhan bani jemaat nami on pe Tuhan, na domma mambere banggal ni uhur, sai Ham ma tongtong Tuhan na patambah pasu-pasu hubani haganup jemaat nami na sirsir tongtong mambere banggal ni uhur. Sonai homa hubani hanami on pe haganup Tuhan, ase bere Ham ma tongtong uhur na ra marsibere-bere Tuhan, halani hambani pamberian nami do Tuhan, taridah homa sonaha banggal ni haporsayaon nami, sonaha banggal ni pasu-pasumu na domma iberehkon Ham hubennami Tuhan. Tuhan, ondos tanganmu ma tongtong haganup daging pakon tondi nami, ronsi holi pe Tuhan na laho itangar hanami hatamu na pansing in na laho ipadas ni Bapa Pandita nami, hadir tongtong Ham Tuhan, ase boi ma tongon hatamu na pansing in patoguh haporsayaon nami, janah mambere hagogohon bennami laho mandalani ari-ari nami siganup ari. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo nami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Paima itangar hita ambilan na bibuankon ni Bapak Pendeta Dedi Roni Purba, mandoding hita humbani Haleluya nomor 70, bait 1, 2 pakon 3. Ulangi hami, bait 1, 3 pakon 4. Martonggo ma hita. Gok tarima kasih do sombah nami hu Bamu Bapa. ipamonang Ham do tongon hanami, ipaluah Ham. Halani ai bani malas ni uhur nami sadari on, mardingat hanami sonaha pangkopkoponmu matei janah bani panorang on, mardingat hanami na dob italuhon Ham mulak manggoluh Ham Bapa. Bani na martumpu hanami mamestahon bani panorang on, lambin ididah talar ma tongon Bapa idop ni uhurmu. Ase hu lobei ni ari an, langkah nami ipataridahkon hanami songon na dob tinobusmu in. Parsahapkon Ham totap hanami bani panorang on. Ibagas Kristus Jesus Tuhan nami, martonggo hanami hu Bamu. Amen. Dear hubanta ganupan, Bapa Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ase dear pardiateihon hita hata ni Naibata bani Paskah na parlobei, bani sadari on ibuat humbani Kolose bindu 3, mamungkah humbani ayat 1 das hubani ayat 4. Kolose bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 4. Ipadas hanami ma hubanta ganupan, ase pairik-irik nasiam ibagas uhur nasiam Kolose bindu 3 ayat 1 das hubani ayat 4, sonon ma isobut ijai. Na i nagori atas ai do siparuhurhonkon. Ase anggo domma ipapuho nasiam rap pakon Kristus, pindahi nasiam ma na i atas ai. Ijai do Kristus hundul i siamun ni Naibata. Na i babou ai ma paruhurhon nasiam, ulang ma na i atas tanoh on. Ai domma matei nasiam, anjaha ponop do goluh nasiam rap pakon Kristus ibagas Naibata. Tapi anggo talar ma Kristus hagoluhanta in, ijai ma talar age nasiam rap pakonsi ibagas hasangapon. Ai ma dasni. Horas banta haganupan. Shalom Bapa Inang. Selamat Paskah. Aha do balos ni selamat Paskah on tongon kan? Selamat Paskah. Domma talu hamatean. Tontu imaknai hita do pasal Paskah. Yakin do hanami ai mangarusi do hita anggo bani konteks sonari Paskah ai tongon-tongon na dob talu ma hamatean in. Lang adong be sorot ni hamatean in. Domma manggoluh tongon. Mangihutkon hujai Bapa Inang dan kepada kita semua kaum pemuda, dalam momen Paskah ini, Paskah memang cara kita untuk memestakan ai bani panorang on. Paskah? Pas ma? Nah, ulang lewat ge. Pas, Nang? Nah, anggo pas lewat ma kan? Makanya anggo gati marpas si Bapa. Pas nini berarti lewat ma itu nih. Dan memang arti kata Paskah itu dari Pesah, Pesak, lewat. Jadi anggo sanggah lewat Naibata bani zaman Perjanjian Lama itu adong daroh ai, oh lewat ma ia, aman. Nah, maluah. Makanya sungkun hanami nongkan ai, Paskah cara kita sekarang na laho mamestahon, memeriahkon bani momen Paskah on. Pas ma? Amin, Bapa Inang. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sebuah kemenangan itu tidak pernah dirayakan dengan biasa-biasa. Jarang do ai. Pasti sebuah kemenangan itu ada sesuatu hal yang terjadi, upaya aha pe ai untuk menampakkan, memperlihatkan begitu besarnya malas ni uhurta bani panorang on. Anggo Naomi, malas ni uhurni laho hu tempat mendung do nasiam nongkan ai. Huja do nongkan ai? Oh, hu Mega. Oh, hu Mega Mendung. Oh, dong ijai. Jadi hati-hati hubani tempat mendung-mendung nanang dah. Hubanta bani panorang on, ada berbagai acara yang dimeriahkan untuk mengingat kembali bagaimana memang Yesus menang. Monang ia. Tapi Tapi hanami sihol mangarahkon hubanta bani panorang on, sebuah kemenangan itu tidak didapatkan dengan begitu-begitu saja. Hanami sihol mangidah hita use hu pudi. Bagaimana dia bisa mencapai hamonangan ai? Baen ma dapot-dapot iji do holi, anggo juara sada syukur, anggo lang hape lang. Tapi kalau kita perhatikan mulai humbani partubuh ni Tuhan Yesus Kristus, itu sudah ada penderitaan di situ. Das hubani ari Kamis Putih, dia sudah memberitakan pasal, on ma da parpudi hita rup da. Mangan ma hita bani panorang on. Ase idingat nasiam holi momen on yang begitu luar biasa, sebuah kenangan yang cukup indah, sidingaton nasiam. Bahasa patar jumpahku ma sitaronon in. Ari Jumat memang mardingat ma hita bani parmateian i, semua itu. Artinya tidak ada yang sesuatu itu terjadi, kemenangan itu, ya, tidak ada perjuangan, tidak ada pengorbanan. Makani bani panorang on, iojur hita na dob ipamonang do hita bani panorang on. Alangkah sedih ni bapa inang kalau ada orang na mangkopkop kita, berjuang untuk kita, memberikan dirinya untuk kita, pala mate untuk kita, tapi kita respon dengan, kan lungun do pangahap kan? Orang tua yang berjuang untuk anaknya, mangkorja, tenaga, milas ni ari, semua itu dia perjuangkan untuk anaknya. Hape roh ma homa niombah, lang manghargahon. Alangkah sedihnya sebenarnya. Tapi sedihan do tong da nang, pori roh pe niombah, ibere na terbaik hubani, lang pala. Baen nima ma lah, asal ma sonang kan i meja ni. Urit do tong pangahap ni sidea. Halani anggo orang tua sonari lang ra be manjalo humbani niombah, baen ma da, baen nima ma lah asal ma. Padahal dia pun sebenarnya tidak ada bagi dia, tapi dengan memberikan itu malas tumang uhurni. Tapi roh ma orang tua, lang pala, baen ma, ai, lungun ni ai itu ni. Jadi bani panorang on, iojur hubanta bani momen Paskah ini, bagaimanakah kita memperlihatkan, pataridahkon bahwa ada memang seseorang na dob ra. Marulak-ulak isebutkan nami, untuk membela orang benar, yakin do nami masih ada kita yang mau. Mangkopkop halak na bujur, yakin do nami pasti ada kita yang mau berjuang. Tapi mangkopkop halak na jungkat ra hita. Mangkopkop halak na dob mansedai paruhuranta ra hita. Mamberehkon dirinta, gurungku, gumisku irintak nini. Kepada orang-orang yang sudah mengkhianatiku, menyakitiku, masih maukah kita? Makanya sakit sekali. Anggo dong mangkatahon lebih baik masuk Kristen. Susah masuk Kristen, Bapak Inang. Susah do kan? Susah sekali masuk Kristen. Jadi dong mangkatahon daripada sapi ho lalap Alkitab i Facebook in, masuk Kristen ma lakoni. Dia tidak mau. Kenapa? Ya begitu sulitnya masuk Kristen ini. Mengapa sulit masuk Kristen? Ya sulit ma da. Anggo itampar pipi kanan, bere pipi. Ya, iborat tumang do ida sirat ni ai nini. Ai tumang pe lang tarhorjahon nini. Begitu sulit sebenarnya. Artinya isobut bani panorang on, bagaimanakah kita begitu berharganya, marhitehon ni pangkopkop ni Tuhan sonari domma maluah, monang ma hita. Maka kita perhatikan ma mulai humbani ayat 1. Ase anggo domma ipapuho nasiam. Nah, perhatikan ma ayat 1 on da. Anggo domma ipapuho nasiam rap pakon Kristus, ipindahi nasiam ma na i atas ai. Ijai do Kristus hundul i siamun ni Naibata. Dengan kata lain, saya mau menggambarkan nongkan ai tarpingkir hanami jolma-jolma hanami pesel. Iboto nasiam do pesel? Ah, iboto nami pesel do nini. Bahasa keren, bahasa yang baiknya aha do? Pinsil atau pensil? Pesel ma bagi kita tene. Ai huta nami pesel do nini. Saya membayangkan sebuah pensil itu, pesel ai, Bapak Inang. Kalau dia berada di tangan yang tepat, maka ini bisa menciptakan sesuatu yang indah. Kalau dia berada di tangan yang tepat. Hugambarhon nongkan ai, ketika selama ini aku dibelenggu oleh dosa, ketika selama ini aku masih diikat oleh sibolis, sangkut dope au na mangkuasai diriku ai ma si jahat, si iblis, maka hasilnya juga akan di situ. Dan sekarang ketika domma isobut, domma ipapuho nasiam rap pakon, artinya pensil itu sudah berada sekarang di tangan Di tangan Tuhan. Maka gambarannya itu akan indah kalau berada di tangan yang tepat. Pertanyaannya, porsaya do hita na dob ipaluah, kan ai do? Yakinkah kita bahwa sekarang kita dipegang oleh Tuhan? Kalau kita yakin dipegang oleh Tuhan, tanda buktinya keyakinan kita itu, maka segala oret-oretan ai, tulisan itu, gambaran itu akan, ya, indah. Taridah ma ai, Bapa Inang. Ini yang dimaksud dalam ayat 1 ini. Berada di tangan yang tepat. Makanya gambar songon, ih, sebuah pensil ini luar biasa juga, pikirku. Age marlajar hita bani pensel on use kan, anggo pensel hinan, anggo lang adong i atas penghapusna, ibaen ma karet. Berfungsi sekali kan? Aha fungsi ni karet on? Menghapus. Artinya memang harus ada di sini. Ketika kita memang berada di tangan Allah, kita juga sebenarnya memerlukan itu pengampunan yang daripada Tuhan. Dan pengampunan itu dinyatakan daripada, ai ma ra Naibata manasap dosanta. Pertanyaannya juga yang kedua, mau jugakah kita mengampuni orang lain? Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami, anggo ai martonggo ai jenges tumang do da. Sasap Ham ma Tuhan dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Dob sidea do bohini, minangku pe lang nini. Ulang ge hari Minggu isobut ai tambah dosa. Pengakuanta i lobei ni Tuhan, domma isasap. Padahal tidak. Ai hape ra do hurimang-rimangi, ai anggo tonggo haporsayaon ai kan, holi isangka ni sampingkon lang huboto, agak gogo ma husahapkon di uhurhu. Padahal hanya di mulut saja. Bagaimana kita mau mengimani itu? Sintong-sintong ihorjahon hita, ase ulang gabe parladung homa hita bani na mamuji Naibata. Nongkan pe marsahap-sahap do ahu adong pakon sahalak sintua i HKI, dia menceritakan, alangkah sedihnya kita, Amang Pendeta, ketika kita menaikkan suara yang merdu, markoor ma hita, mandoding ma hita hubani Tuhan Naibata, bagus sekali dodingta, padahal kita tidak pernah peduli dengan orang-orang di sekeliling kita. Na i sampingta nini. Ih, iya juga pikirku. Pakaianta jenges ma nini. Begitu indahnya kita datang kepada Tuhan, padahal kita tidak peduli dengan apa yang terjadi di sekitar kita. Ih, tong homa ni uhur. Maka hataridahan ni na dob itobus Kristus nini marhitei ni ambilanta on, maka itu harus terlihat. Pikiranta nini lang be pikiran na i tanoh on. Tapi pikiranta ai ma mamikiri na i babou, ai ma aha? Kristus Jesus ai. Dengan kata lain, lang be hape pikiranta na ipake hita untuk menilai orang lain, Bapa Inang. Bukan cara pikir kita, cara pandang kita lagi kita pandang untuk mengampuni orang lain, mengasihi orang lain, memperlakukan orang lain, lang be. Tapi pikiranta ijon harus tertuju kepada, wah, luar biasa sekali anggo cara pandang Naibata ipake hita kan, laho mangida hasoman jolma. Ini sangat luar biasa nini uhur nami. Makanya pikiran nasiam anggo domma, ase anggo domma ipapuho nasiam rap pakon Kristus, bersama-sama dengan Kristus, maka pindahi nasiam ma na i nagori atas. Kalau dalam bahasa Indonesia disebut ai, pikiranta. Na ipikir hita na i babou ai ma. Sonari aha do na ipindahi hita sanggah ibere Naibata goluh on ope, Bapa Inang? Apa yang selama ini na ipindahi hita? Saya bukan mau mengharamkan ketika kita memikirkan dunia. Lang. Justru na ijon ma cara pandang Allah inilah yang akan kita pakai untuk manramotkon na i tanoh on. Justru dengan cara pandang Allah inilah, keselamatan yang sudah Tuhan berikan inilah kita pakai untuk memperlakukan na i tanoh on. Adong pemisahan sebenarnya ijai. Kita lagi tidak menjadi bahagian, lang be ai horjanta, tapi kita sudah menjadi warga kerajaan sorga. Na dob itobus do hita. Itu menjadi. Jadi maningon ipataridahon hita. Ayat 2 kan, na i babou ai ma paruhurhon nasiam, ulang ma na i atas tanoh on. Sejujurnya, Inang, Bapa, waktu kita, pikiran kita di mana lebih banyak? Memikirkan ari patar do, atau memikirkan ari simagira, atau hanya memikirkan masa depan kita sampai hari tua kita? Hari ini kah? Hari esok kah? Masa depan ni niombah kah? Anggo ai matang do iba kita persiapanta untuk ai. Rukuni pe ipasirsir hita do haganupan. Ijai ma holi rukun nembok sada. Ijai ma holi rukun ni surga lang ongga ipasirsir hita. Makanya sobat, ijon bani teksta on sada kepastian atas kemenangan Kristus mantaluhon hamatean ai, berarti pori pe mate hita holi haduan, Bapa Inang, tidak ada lagi ketakutan bagi kita. On do sebenarnya ni uhur nami maningon ondos hubanta bani panorang on. Kematian itu bukan suatu ketakutan lagi bagi kita. Karena apa? Ayat 4 jelas isobutkon, ijai ma talar age nasiam rap pakonsi ibagas hasangapon. Bukankah selama ini kita mencari hasangapon? Bukankah selama ini kita memikirkan tentang hasangapon, Bapa Inang? Benar. I tanoh on kita semua bekerja, tinggi-tinggi sikolahta, mansari hita ase sangap ni uhurta. Tapi ternyata anggo Naibata ai do ni pikiranta, cara pandang dia, cara kerja dia, bagaimana dia mengikuti segala pengorbanannya juga, jumpahta do holi hasangapon ai. Dunia hanya sementara. Alani bahat do kebohongan, Bapa Inang. Orang-orang terdekat kita seolah-olah pasangaphon hita, tundal honsi, kita yang tahu bagaimana. Bagaimana kita memberikan hasangapon. Tapi hasangapon ijon isobutkon kalau memang orang-orang yang sudah ditebus. Maka hamonanganta bani panorang on sebenarnya kita sudah tersembunyi di dalam Kristus. Nah, ma dob buni ibagas Kristus. Berarti sudah ada penjaga. Domma adong na manramotkon hita. Sudah ada yang menjamin kita. Di mana dunia tidak akan mampu lagi menyentuh ini. Lang adong be gogoh na boi mambuat on humbani Naibata. Halani domma buni hita rap pakon Tuhan Jesus. Nah, ma dob buni. Berarti sudah hidup di dalam Dia, manggoluh ibagas Ia, monang rapkon Ia. Ra do hita dipake oleh Tuhan pataridahkon hamonangan in. Hita ma haganupan ai, Bapa Inang. Maka ai disebutkan nami nongkan na pertama, paskah memang kita merespon karya kematian dan kebangkitan Yesus itu dalam kehidupan kita dengan cara kita yang sekarang, dengan goluhta na sisonon-sonon, dengan cara kehidupan kita, dengan memakai waktu pakon haganupan, sudah paskah. Atap sonaha do tongon, Bapa Inang? Gobir dope hita pasal hamatean? Gobir dope? Amin. Anggo lang gobir be hita pasal hamatean. Kalau sudah ada jaminan bagi kita, lang be hagobiron ai. Anggo hamatean lang pala gobir hita. Na gobir hita sebenarnya na tadi kau kita, kan ai do. Anggo hamatean lang adong na mabiar hita on da. Ise adong mabiar mate? Na mabiar hita mardingat na tadi kau kita on, nah, hamoholi on, ai do habiaranta kan? Mardingat mate ni uhur nami, anggo boi sonari nian, ulang dah. Ulang koma ibagas pandoleian. Tapi ibagas pangarapan do, antigan pe panorangni. Yesus sudah memperlihatkan itu. Sanggah gabe jolma Ia, Dia juga meminta sebenarnya. Hita pe kan boi do marpangindoan hubani Tuhan Naibata. Sanggah ibagas jolma Ia. Makanya jelas disebut itu, Yesus itu di dalam kemanusiaannya sebenarnya itu memberikan jaminan bagi kita bahwa Yesus sudah mendahului apa yang pernah kita rasakan. Makanya sanggah na roh kita hubani Naibata, Dia sudah tahu bagaimana rasanya dihianati, bagaimana rasanya nama. Semua penderitaan Dia sudah tahu karena Dia pernah menjadi jolma. Ibotohni do haganupan ai. Bahkan di dalam keallahannya, Dia membawa hadir bersama-sama dengan kita. Luar biasa tumang tene. Dalam kekudusan Dia mampu datang hubagas jolma di dalam kehinaan on. Dia hadir di situ. Bahkan sebagai jolma Dia tahu, oh, on ma hape, sonon ma hape boritni anggo sonon, oh, sonon ma hape anggo ditolak, sonon, semua itu Dia tahu. Maka tidak, itu jaminan juga bagi kita. Ketika kita datang menghampiri Tuhan, Allah sudah terlebih dahulu lewat Yesus Kristus mengalami itu. Dan apa nyatanya? Yesus Kristus melewati segalanya itu di dalam kemenangan. Na boi mamboan monang hita, na mambaen monang hita, pitah halani Kristus jo. Halani ai ni uhur nami, marhite horja ni Tonduy Napansing, ibere ma pangarusion banta mamaknai pasal Paskah on. Kalau dalam konteks Perjanjian Baru, mereka memaknai Paskah itu maluah sidea humbani parjabolonon. Boi kaluar sidea hun tanoh Masir. Boi sidea melewati kematian anak sulung. Tapi bani panorongon hita, maluah hita humbani hamatean. Lang be hape ai bagianta. Upah dosa adalah maut. Maut itu sudah dikalahkan. Sengat maut itu tidak ada lagi. Na dob ipamonang ma hita bani panorongon. Tapi tanda ni na dob ipamonang hita, Tuhan masih izinkan bagi kita sekarang untuk memperlihatkan itu, mempertahankan itu. Ni uhur nami, ase bagas ondoskon hita dirita hubani Tuhan Naibata. Tak satu pun kita yang mampu mengandalkan pikiran gogoh mangarusi pasal rusia on. Sobali Kristus na mambere gogoh marhiteihon Tonduy Napansing, ase boi tarjalo hita ibagas haporsayaon. Adong hape na dob manasap dosangku. Bahkan aku juga, ketika aku mati, aku bersama-sama dengan Tuhan. Amin, Bapa Inang. Amin. Martonggo ma hita. Naibata Bapa nami na i surga. Aha na dob iahapkon Ham i tongah-tongah di dunia on, namin lang pala sai marimbang ai humbani na iahapkon hanami homa bani panorang on. Segala hal sudah Tuhan lewati. Penderitaan, pergumulan. Buei tongon Bapa na ijumpahkon Ham. Bahkan atas kerelaan-Mu juga mangkopkop hanami jolma pardosa. Dob ni gabe maluah hanami. Engkau yang menjadi imam dan korban bagi kami. Terima kasih Bapa bani haluahon-Mu i. Na ibere Ham hubannami ganup. Urupi Ham hanami mangkajongjongkon na dob itobus Ham, bahwa kami bukan lagi milik kami, tapi sudah menjadi milik Tuhan. Sebagai jaminan juga bani ujung ni goluh nami on, kami juga akan menerima hasangapon rap pakon Ham. Halani totap ma hanami ibagas pangkasomanion na humba-Mu, sehingga kami tetap setia menjalani kehidupan kami. Sanggah ibagas paruntolon pe hanami Bapa, terlebih hubani piga-piga hasoman nami bani panorang on yang sedang dalam sakit penyakit. Ai ma hubani hasoman nami na sedang dalam pemulihan, hubani Bapa Erik Sinaga, hubani Leoni boru Saragi, age hubani Inang Marliani boru Purba pasca operasi tongon Tuhan, age hubani Inang Sintua Asrida Saragi, hubani Inang Sintua Les Mariani Purba, hubani Bapa Saud Sitompul, hubani Inang Sintua Abina boru Saragi, hubani Bapa Suesdin Saragi, hubani Inang Nyonya Tarianus Damanik, sonai age hubani Inang Welmi Damanik, terlebih homa idah hanami bani panorang on piga-piga hasoman nami Bapa, irawat ope sidea i rumah sakit, ai ma hubani Bapa Broni Girsang, hubani Jack Saragi, ai ma niombah ni kuria-Mu, na sonari irawat Rumah Sakit Umum Bunda Margonda, sonai age hubani piga-piga hasoman nami yang sedang berjuang juga, terlebih marhiteihon ni niombah ni kuria-Mu Bapa di Leon Gogo Purba, ai ma kuria Haranggaol niombah ni Bapa Jonadi Purba yang saat ini juga dapot berita hanami Bapa sedang mengalami gangguan hati. Halani ai Bapa na i surga, marhiteihon ni na rawat sonari i RCM, pos do tongon uhur nami bani haganupan na hinaholongan ni uhur nami on. Bani proses pemulihan ni sidea, panambaran ni sidea, ipondos hanami hubagas tangan-Mu. Kuasa-Mu ma na marhorja bani haganupan paramedis. Age tongon Tuhan, bani hari Patar, sonai age hubani hari Selasa, dong do homa na hinaholongan ni uhur-Mu, ai ma Inang Rosmerita boru Girsang yang akan menjalani operasi Patar tongon Bapa i Rumah Sakit Jakarta. Sonai age Bapa Anton Saragi yang akan juga dilakukan tindakan operasi bani hari Selasa. Semua Tuhan Yesus, aha pe na isura-surahon hanami, tong do harosuh-Mu na saut. Dan kami mengimani dan mengamini, rencana Tuhan tidak pernah rencana yang tidak baik. Pasti na terbaik, Bapa. Porini pe bani panorang on dalam waktu dekat mereka akan menjalani operasi. Yang terbaik juga akan Tuhan nyatakan bagi kami. Halani ai Bapa, bere Ham tenger ni uhur hubani haganupan hasoman ni on na ibagas parnaboritan. Bere Ham gogoh haporsayaon, ronsi haondosan ni uhur ni sidea pitah hu Bamu ma tongon Bapa. Ase boi tetap sidea tenang, bahkan selesai operasi juga nanti boleh berjalan dengan baik. Dan mereka akan menerima kesembuhan yang daripada Tuhan. Haru hajahaton, Dosa pelanggaran sudah Tuhan ampuni. Samintolah ma tongon Bapa, segala sakit penyakit kami juga pasti Tuhan akan mampu sembuhkan. Halani tenger uhur nami bani ganupan kuriamu yang saat ini sedang berjuang di dalam sakit penyakit, biar Tuhan sembuhkan. Age hubani piga-piga hasoman nami tongon Bapa yang pada saat ini juga merindukan tangisan ni niombah i tonga-tonga ni keluarga ni sidea. Bapa, idop ma uhurmu manatap piga-piga keluarga nami na i GKPS Cililitan on atas kerinduan mereka. Biarlah dalam menanti mereka Tuhan berikan izin ase tetap sabar sidea Bapa ibagas pengarapan, ibagas iman dan kepercayaan bahwa tidak ada yang mustahil bagi Tuhan. Ketika Tuhan berkata ya, maka ya tongon Bapa. Halani Bapa, ibagas toruh ni uhur mangelek hanami bani piga-piga niombah ni kuriamu yang merindukan keturunan. Ase aha pe na gabe usaha ni sidea Tuhan yang memberkati. Dob ni tubuh ma tongon malas ni uhur hubannami ganup. Tarpuji tarmulia ma goranmu Ham Tuhan Jahowa. Buei ome namin sipangindoan nami, tapi yakin janah porsaya do hanami, sanggah na orot hanami totap rap pakon Ham, pasti Tuhan akan terus memperlengkapi segala kebutuhan dan menuntun langkah kami. Ibagas Kristus Jesus, martonggo janah martarima kasih hanami hu Bamu. Amen. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma hata ni Naibata na gabe onjolan banta, ibagas na mamboban galangan hubani Tuhan, ai ma hata ni Tuhan na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 12 das hubani 14. Naha ma pambalasku bani Jahowa, halani haganup pambahenanni bangku? Panginuman haluahon ma huangkat, anjaha goran ni Jahowa ma hudilo. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalar ma, hugalar i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Ase martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata na marhotak i nagori atas, na dob marsuruh Anakmu Jesus Kristus gabe sipaluah bannami. Domma puho Kristus humbani hamatean. Marmalas ni uhur do hanami mardingat pansarihonmu bannami. Urupi Ham ma hanami, ase tongtong gabe sipambalosi hu Bamu, janah mangkorjahon haganup harosuh ni uhurmu. Sondangi janah rahut Ham ma hasadaonnami, ase marbuah goluhnami, na gabe hasaksian hubani hasoman na lape mananda Ham. Balosi Ham ma tonggonami on, ibagas Kristus na dob paluahkon hanami. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh ni Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Tonggor ma, sai hasomanonku do hanima ganup ari, ronsi ujung ni dunia on. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hu bamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Syalom ma banta ganupan. Selamat Paskah ma banta haganup. Jadi holi ikoordinir seksi inang, adong do telur Paskah i toru tene. Ya. Hubani hita haganup, Inang Naomi, ulang mintor mulak da. Adong sisahapkononta tongkin. Ulang mintor mulak. Artumpu hita tongkin. Mengenai sonaha hita na berangkat ka hari Minggu on, hari Sabtu. Nai ma, terima kasih. Hubani hita inang, hubani hita inang, latihan hita tongkin nang untuk dodingta patar. Jadi patar iarapkon hubanta haganupan inang, ase roh ma hita. Langsung ambil posisi, ayo.